Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bâdâ apa ma' dâteng lem-malem? Ta' langkong saporana nga-tengnga malem, yâ. Engko' dâ' enna' rè bi' tang ebbos, bi' ana'na tang ebbos rè, yâ polana bâdâ parlon. Iyâ, bâdâ parlon apa sih, Mat? Arè dâ' iyâ, ra. Tang ana' rèya nyo'-nyo' nganyet sè abinèya. Dhâddhi, samalem satèya èkarembhâghâ dâ' iyâ, jhâ' bilâ dhâddhina. Dâ' remma menurut kakè? Ta' langkong saporana, bânnè kèng nolaka. Engko' sè man-ngoman ka tang ana' du arè du malem, pagghun ta' endâ' ka sè ana'na kakè. Ta' tao arapa. Dâ' remma kakè jârèya? Ma' abhânta ta' lem jhâk-jhâk sakalè. Palèng pan kerra' kopèngnga salaja jârèya. Iyâ dâ' remma mola ta' endâ'. Jhâ' èpaksa burun pas karo abuna diri. Mangghân tel-pettel ro bi' engko'. Mon dâ' iyâ, Mat. Serrèna otang ro, Mat. Iyâ, mon otang jârèya engko' pagghun majâr. Apa polè ta' dhâddhi bhisan? Dhâddhi bhisan pagghun majâr engko'. Jhâ' la nyama otang. Iyâ, mon iyâ. Wa' ro. Panangis ra-kara kakè, jâ. Ambu jhâ' nangis. Todus orèng rè. Arè dâ' iyâ, ra. Engko' dâ' enna' songgu kèng ètarèma so kakè, ra. Engko' bânnè ta' narèma, Agus. Kèng polana tang ana' ta' endâ'. Iyâ, ta' la padâ kèya, ra. Ètola' dâ' iyâ. Engko' saporana, Gus. Malah sapora bhâi tellesan ghi' abit, ra. Dâ' iyâ. Mon dâ' iyâ kakè rèya jhânjhi tarètan. Dâ' iyâ, Mat? Iyâ. Yâ wis, Ma', ghi' sem-resmo molè maju. Nèka. Iyâ, saporana. Ma', harjâ na. Iyâ, saporana ghi' abit. Maju molè. Abullah, ta' kèng korang ajhâr ongghu Mat Kora rowa, yâ. Tang ana' wa' ta' èpakalowaran dâri roma. Ta' songgu kèng ètarèma'a nyabâ' oca'. Ta' mangkan ghun èpaabâli. Dâmma, Nè'? Iyâ, kalowar, Pa', so tang cowo'. Oh, iyâ, Nè'. Sènga' jhâ' lem-malem, yâ. Iyâ. Dâmma ana'na, Gus? Iyâ tao, Mat. Jhâ' la na'-kana' ngodâ dâ' iyâ, ro. Ngoca' kalowar so cowo'en dâ' iyâ. Kakè bâdâ parlo apa dâ' enna'? Yâ, in-main dâ' enna', Gus. Iyâ. Dâ' remma ana'na, Gus? Yâ, adâ', sih. Ta' kalowaran saarè arowa. È kamarra. Ngakan ta' endâ' ngakan. Soro ngènom bhâlâkka. Ta' ka dâlem can, sih. Ra-kara cinta, jârèya. Dhu pas rèpot engko' sè ngartè'ana. Jhâ' pangaran malem ro bi' engko' la nangonè patèna bi' engko'. Kèng ta' todus ka kakè. Jhâ' ma' omong dâ' iyâ kakè, sih. Jhâ' la engko'. Makè satèya patèna. Dâmma, sih? Akemmèya. Ta' songgu dâmma kakè, sih. Ta' songgu entara ka Mat Kora matè'ana kakè. Ta' mangkan karo akemmèya, yâ. Mengapa harus bertemu? jika akhirnya harus berpisah. Tangisan air mata mewakili perasaanku. Hatiku kian membisu dalam kehampaan. Terbius aku dalam sepi, menatap kelam tanpa arti. Setiap lamunanku, hanya ada senyum sendu. Di situ wajah kekecewaanku merajuk. Dan cinta telah meninggalkan kenangan. Menggores luka menyayat kalbu. Melukis perih dalam sukmaku. Semakin ku melupakanmu, semakin ku mengingatmu. Walaupun ku sadar, ku takkan pernah bisa bersamamu. Bukan berarti ku tak mencintaimu. Biarlah, biarlah cinta dan air mata menjadi akhir dari sebuah cerita. Tika sèket è bâkto sayang. Lambâ' tika marè ajhânjhi, adhânte'a sampè' abâli. Mon lakar kakè nèser ka engko', mayu bângka'aghi ka tang bapa'. Iyâ, Mai. Sapaan kakè jârèya, Ni? Tang cowo', Pak. Yâ wis, kala' la ngandellaghi apa, Dè, ngallaghi aèng. Iyâ, Pak. Jhâ' ma' cora' ngaèngan na' kana' rèya. Sapa yâ? Maghâ' anandullo dâ' iyâ. Ella. Enjâ' orèng rè ma' ajhilling ngetto', ma' engko' èpatako'. Hei. Apa sè èghâdhângngèn, Co? Ma' kan sè dâ' iyâ. Bhunten, sobung napa? Ta' songghu mèkkèrè kocèngnga matè bi' engko'. Dâ' iyâ. Gus. Iyâ, apa, Man? Nah, apa? Kakè tao ka na'-kana' rèya? Arèya cowo'na tang bânnè rèya, tang ana' rowa. Arèya salimuran andullo rowa, Gus, engko' sampè' sèpatèna rowa. Abâ, sè car-pacaran sowana Mat Kora rowa, yâ? Iyâ. Masa' arèya? Iyâ. Oh. Nè'. Apa? Yâ, dâna. Bâdâ apa? Yâ, dâna, ra. Kakè serius ka arèya, yâ? Iyâ, Pak, engko' serius. Engko' ta' mau tao, Nè'. Kakè bi' arèya kodhu putus. Arèya ana' andullo. Sè anyama Salimon. Bhender, enjâ'? Iyâ, Pak. Arèya bur-leburan sowanan Mat Kora. Wadun. Paghi' bur-leburan so kakè. Jârèya polè bocap kata jiyâ. Jhâ' ghi' ahubungan polè. Bân polè jiyâ, Salimon jârèya masakè' tang atè bi' atèna alè'na kakè. Alè'na kakè sè ta' kalowaran dâri kamar rowa bânnè marghâ napa. Tèkèn dâ'enna so Wadun. Engko' ta' mau tao jârèya, kodhu putus. Yâ wis, Pak, ghulâ saporan. Jhâ' ghi' asapora. Kat-mangkat lè molè kala. Anapa sèngko' salalu sala dâlem urusan cinta, ya Allah? Bukankah cinta itu indah? Bukankah itu cinta anugerah sè bisa mabhunga dâ' atèna? Tapè anapa parjuwanganku sia-sia setiap kali bercinta, ya Allah? Sala napa sèngko' ma' bisa enga' rèya? Anapa èpatatemmo mon ghun masakè'a? Napa bulâ ditakdirkan hidup dalam kesendirian? Sèngko' bisa narèma, mungkin bânnè juduna.